Seagadайн fáilte ó chuirde go Páirc a Chrócaigh do Cluiche Ceannais Craobh Idirmheánch clubanna AIB idir Magheracloone ó chunta Muineachán agus Uachtar Ard ó chunta na Gaillimh. An aimseir nútáilta fad chun caide an son ní pagaithe sé de cé go bhfuil sé anna uair fad agus na sílte lasta an sa Páirc a Chrócaigh. Tá Oughtar Ard gur na Gaillimh bhfuil sé timppla leharach leistíar de chahar na Gaillimh ar bhruach loch Craobh agus bhain Magheracloone bhfuil bhain idir san cáil amach a 2008 nuair íon sciire talún cipíní dá Páirc imirthe agus dá globthach. Leom inniuh trána chun an chluiche a phlé tá ar leach Ardhacha sin Charlie Verlin Charlie lámór mílteach an dá chumansa agus dá bobbal. Lámór cinse agus ócaid mór de handaine bhaine leis na clubbanna seo agus is lá specialtain ar hÉireann tú le Páirc an Crócaigh le a club agus tá méagsúil go mór leis an tlíthe seo mar de réir na sanúlaí níl mór idir na forinne seo. Níl godain bechearcamach an chluiche níos a chuire min an Craobh seoir bhí gon níos sluthe. Tuair mé díomh na fórne a tasnú le Magheracloone tá idir taithí agus óige acu ar an bhfuireann tá an lán cholaí ar Yes Michael Jones ar ghuiine de cheannarí na fórne agus é na mbliana is tucha. Tá na dearcha Ward, Peter agus James i lár an dáilí na cúil. Bhí James fear Michael Jones ar an Magheracloone a bhfuil Craobh síintear an chunta a 2004. Tá Jack Dugan ag immert lena uncle Gavin inmh agus go daí ní minic Harlínte sin. Bhí Gavin Dugan ar immert ar an síintear an chunta le godí le Garrett agus bé imróir idirmheánach na bliana i Muineachán an uirigh. Tá túr mac ag an mainsteir James Keenan ar an bhuireann seo inmh, Jamie Lorna Páirce agus Barry agus Alan Salina lethasach. Fuair an lántasí Michael Metzger, 6 pointe an immerte go Leachannais Ola, agus seanna leach é Tammy Freeman gur féidir brathair a gcónaí bhuaig sé gradam All-Star i 2007. Maidir le Ouachtar Ard bhfuil is múntóir bonscaile é Ciarán Hanley agus cosantóir cumasacha sethe an na háanta san. Sé an lán cholaí Eddie O'Sullivan captaíon an léinniuh agus bhí sé ar iarrainn seoir na Gaillimh. An uirigh tá 7 aide dearr an banéal in Uachtar Ard caiith gur choiríocht do thortaigh sin. Tá dearcha Monaghan Cian agus Ryan in an asc. Bhí Ryan ar iarrainn minúr an chunta in uirigh is Arún uirigh. Bhíon fear lár Páirce Andy Tierney ar banéal síintear an chunta tamil agus tá a dhearr Matthew an son ar an banéal síintear an líana. Níananig muintear Ouachtar Ard dearúd réamh ar haspátas Matthew i gcluiche Ceannais an chunta a gcuine bhí hall brannach. Tá dearcha Lee, Eric agus Neil agus na dearcha Walsh, Paddy agus Paul i measc na dosa fuair Paul an báide a bhuaig an cluiche le Ceannais do Ouachtar Ard. Agus maiach míad son ar Gavin Dugan a bhí gimmart le Muineachán tamil anna imróir agus anna cheannare. Far bhfuil an taithí aige an far seo agus mar dúir sin fuair sé ceithre chuilín sa tlíthe Leachannais so bes ag brathair aniu. Be godain agus ceannar eile Tommy Freeman is sa chúineach an réiteoir Sean Laverty a propáil chun an chaide chahabhan áde sé Sean chiadúr ag fearn glánta éontrama ina réiteoir an sa i Páirc a Chrócaigh agus hasúlagin go réigean chluiche leis. Ach mór olah chun an chaide chahabhan áde idir Ouachtar Ard na Gaillimh agus Magheracloone a Muineachán agus sin asúla Ard chluiche caide an sa tróna. Han chaide an Arde han immert sa túil agus seo chúin Ouachtar Ard agus strip siúl fuathe agus iad an tuairtfein stúil le churcail fós amacht agus a bhfuil cailís dianta níl pasláisteach sa cearnóg agus puinte tócathe an son ag Ouachtar Ard agus ganach rá hecinn diag imithe sochlaithe agus sin Patrick Walsh an son leis an giad puinte an sondóibh agus well sin tús taphaig an son ag Ouachtar Ard. Tús anna maihan sin agus ruúthir ionta láidir ag an de Tierney tríd an lár. Bhfuil an ragra ag Magheracloone bragra tappaig a bheith chuatha a túirt fens breach ar hap a tarne an son a táid agus an puinte son fachta có well rá puinte leistigh do 10 seconds a chluiche sa puinte an taobh agus céile ach an seanna leach Tommy Freeman a fáil puinte do Magheracloone. Sin an far Muineachán faoi rivan tlíthe seo agus fuair sé 8 gúlín an lá dearnach sa tlíthe Leachannais agus ceannar den Scott an forann seo agus de forann Muineachán thar na bliantaí. Seo chuin Páirc McMahon inis do Magheracloone fearsair an sahistigh sin James Ward pass nó tuairt fem puinte lena gháran an son James Ward agus well chief puinte leistigh do nuaimid agus 10 second. Yeah, bhí leat chance den cinenne cúil an uair sin ach
rinn sé an cenú ceneal cíalúir an sin agus lach sé a chuilín leis an foran sin a hocrú hís. Peile túirt féin ar a hana hénig go bhfuil an luas a fém gluthas ó bhd níos tapúla ná an cluiche sóisiir agus é fachta Tharnais uair a bháin Ellen sa ag Magheracloone agus ag James Kiernan. Kiernan inis gur sé trasna chuirthaigh ach an pass an ábharín scíilte agus é fachta Tharnais ag Ouachtar Ard agus Cailís déantain san ar Ouachtar Ard agus deise chu nanála Pháirc ach an pass an bagáinní beag scíilte é fósa cumá tá seo chuún Ouachtar Ard inis agus iad son a túirt fé agus stripsúil fuair sin an son Eric Lee agus níl an stad leis anna luas an tugann sé de Paul Walshe a dúthaigh Paul Fensbrook tútha sé ach an countson yes chlé agus fórílan son ó Paul Walsh tar fuair báide sa chluthe lechanis. Ja sin drochíireacht an sin nach bis a géirí fiosir sin a rihan tlíthe seo. Go dain agus well is beag a cheap béidir nó ní cheap na húidir go meach an bua ag Ouachtar Ard ar tampal nó chiarí agus an cethir idirchúnta ag tampal nó ach féach a rinne gur dhéon gur bhuadar agus an náid tíilte go maithe chun sa chluiche Ceannais. Bhí sin bu anna bhór fád don forann seo gimmar sé déan buthalaí cos le taim mórlaí agus na spalánsa a lehéid. James Kiernan le cad daintéireach isteach an son i Joe Páirc McMahon agus an chaid sábháiltan son hir ag Liam Moran Ouachtar Ard ach beag kick taobh líne an sa ag Magheracloone agus well an cáil san buinte amach ag Magheracloone tuiscin méidir imig gur thábhíle sa hochtíag Charlie. Ja, is for an ínta maihéad agus tháinig mé diad sa tlíthe Ceannais i gúgáú an iad an Galway agus bhí sé cosú le forann sinseir an lá sin agus Magheracloone bhéana ag an level sinseir fearna bliantaí chun do Muineachán. An chaid inis ag Alan Kiernan dómh chaid daintéireach isteach a John na tosa inis a sé fachta Ryan Farrelly an sonnaistíigh agus a bhfuil sé stracaithe an talún tá go dain an son agus beag kick Sarah Allen sa tócha ag Tommy Freeman chun an ngóbachar chun cín ábharín eile. Sin túis mai ón dair an seo agus is leir nach bhfuil siad rú nervhí seach an nacht agus sin an cinneal concert tá bena na forann banisteirte imníthe faoi rih clíthe mar seo mar go mé immorí beidir rú imní a faoi an ócaid agus nach bhfuil siad ddíirithe ar an taismtas ach go dtí seo Birch forann gimmart go hanhaid agus go guiste agus níl mór man chun go dtí seo. Seo chuin Tommy Freeman Dibh sé ag barca Chrócaigh don nóir nach chábhíle sa tídíag agus well ní chail fear bhisnig gríomh puinte bahan san ag Tommy Freeman. Ouachtar Ard inis agus cáil na Peile únta in reodaithe Anna Jasacha agus iad Anna Hapaig i sellibh na caide. An san dóibh ha Matthew Tierney an leiach a bhíco agus tugann sé siúd Eric Lee inis a dul a ruthard an darabáta sa chléthe. Agus iad a tógann go dáma beasta é ar ní leon deabhartha Matthew Tierney. Siad a garaisteach an son inis uair bhaine le níis há sé go Cian Monaghan bhfuil sé siúd stracaithe chun talún há sé fós amach agus chinineh sé sellibh na caide roiad an son Cian Monaghan ní helíonn sé sin le lucht Ouachtar Ard ach is cuma sin cinine an réiteoir agus seo chuin Magheracloone Tommy Freeman i bhd amach ón máide cabhrúlas na cosantóirí agus Gavin Dugan leach eile idirchúnta agus Alan Kiernan inis anna chud caide lábhseáltaige Tharnais go Gavin Dugan ag gimmart le Machaire Cluana an sahanneamh rud ná Harlín ró chotíanta nécha Tommy Freeman inis pass Tharnais go Kiernan pass daintéireach isteach son na Jonah Carnoig a chana chosint son hir ag Cian Hanley Ouachtar Ard agus well an na passan amach isteach go deas ag Magheracloone agus hir an son inis Ouachtar Ard ha Paul Walsh agus suntasach le fiscin nach bhfuil a chéanana bháin sa lína lántasach ag Ouachtar Ard an son ha Eric Lee pass an son pass ábhaidín bagáinín libernach a chu fachta mar sin héin ag Brian Lambert dóibh agus inis seo chuin Cian Monaghan fear gimmar le míúran chunta a tamil a dhearr Ryan inis Ryan titithe chun talún fós a sellibh Tharnais Cian cad dhéanana Cian a tucha huaige agus túirt Fensbrook an son
agus tuairt fan spruach an son bhí Ryan Monaghan agus Anna Fuintált an son Písa das Coimer an son Ouachtar Ard. Písa das Emerton Hawaiian sin agus is leir bhfuil siad anna chumpordach agus anna giste I gríoch leis an líthroid. Sin ceann get the Ard an sin ar Gavin Dugan. PJ McCauley son Ábhrín Ard an son agus Dugan well a sé tugann te anáil Lubarnach an son timppel an Roland an son agus well ní thuair mé seanún dóir ach beidir go sé tugann te deis sosbeag go thugann te hénig. Magheracloone ar an díú ar an as Muineachán sa chluiche Ceannais agus buirte féró ag fórne ó Muineachán. Ní sé puirte uair hena ag fórne ón Gaillimh agus bíad cuasain bíal doris Uachtar Ard siad mai cuilinn dhéine sin anháil lá na Páirc an son ag James Kiernan tu chuhaig ige agus sa titim chun talún an son bhí Alan Kiernan Jahar Michael Metzger an isis dul Passáil Gara an sa há Magheracloone Páirc Machaire an isis agus a tuairt fan spruach an son táimhre an Gavin Dugan agus puinte gan cháin facht an son ag Gavin Dugan bhí sé híos ar an dalamh secondí beag ó hin nach maíonn sé sin éondí bháildo. Seo ceannarí don foran Magheracloone seo agus bhí Muineachán riban tlíthe faoi an fear seo agus an neart taithe teigi le chundí Muineachán agus ag obair le buachailí cosúil le Darren Hughes agus buachailí mar sin a chundí Muineachán le Lárna Páirce. Tá mar sin Ouachtar Ard iad báfuointe chun deire Paul Walsh hir ó bhadó na báide héin cé gur uimhir a cúgdíag a háir a rámaige iad a fad a gobar go cruaig éana bháin sa líne lánta sachacha sa chuin níos an de tíirní bhí gimmart le fuin sóisiom na Gailí tamil ar mór fada Ard é fós amacht agus stracaithe an talún an son agus beag deis ó chiic sé an saigh Ouachtar Ard agus an slí an Matthew Tierney tógant na gicin na sair dóibh well chur fada hatir. Sin tús mai hiag de Tierney an sin an darthúr ag gríoch leis an líthroid tríd an lár agus ag ghlach an tlíthe chun tosaí agus ag cur ceistin ar na cosintúirí Magheracloone an seo. Tá mar sin cuma an de Tierney bhfuil se ábhríonn gorta hin son agus well I héin agus Matthew Tierney go dainn annach chumasach ar fad os na cicin na sair. An lá nútáilta nó an tránána nútáilta ar fadchan caiid an samar ní pagaí hí sé de cé gúil sé fuair an Páirc fé mar a bheith board pool se chuúna níos an de Tierney a tuairt fan spruach ón dalamh Tierney a tuairt fan spruach agus an éireacht san anaba ó Tierney a leidún bhearna dí éon pointe bháin agus well chráith sé an pointe san agus thóg sé héinige. Ja, bhí sin éad mai agus lá de muín an sin is an scóir sin a lacaú agus bheith sé sin de dhí agus ag tastal ag Ouachtar Ard. Magheracloone inis agus iad amach an cín le Cillian Rodden pass isteach sa chuún an son ábhíonn fada a chaid fós fachta an son istigh ag Ryan Farrelly bert gur ráige a dul a Joe an líne cúlach an bhfuil cailíistí an tar níl mar láh seáilte ar an dalamh agus cic amach a bheith an Ouachtar Ard. Sílim go sé I gurí baríocht a dhéanú an uair sin ina éonar bhí GAA chosantóir agus bhí ní mór an seansa ach bhí sé níos fearr de lecha sé an líthroid sin amach arís. Well tháinig lán digín de bhos nó Ouachtar Ard an Sathairn maidin agus daoine takeithe bhaile ón Astráil was an sátaíontathe agus chun riochtaíontathe chun bheithan sa lá mór mílteach dá goman agus well na slóite takeithe ó Magheracloone an sa chomá agus a ríist teis an méid a gaidir tíd a 2008 beidir go meach deire úntacha có leis an scíal áirithe sanach siad Ouachtar Ard a thar nún sín san tascíiltin sanach a fachta fós ag Patrick Walsh agus tucha duna go háige sin Paul bhlach caidir lá seálta go Paul siar an san Ryan Monaghan dína go háir san cían bert san anna bhahadul chun cín agus iad breasta d Patrick Walsh a ríist inis
Michael Jones a dúra bharcáilinn Shannon dúr agus bhfuil pointe fachtan son aige. Fána pointe fad fachtan son ag Patrick Walsh an dar pointe ige bhí an ile anna ggéir fad ach chun sé an obair fad a hénig an son pointe úntach an sonhaig. Punchint a maian sin agus mar dúir sin bhí an ile an anna ggéir fad agus rudí wahime just bfu hín Magheracloone seo. Let's go. Seo chuin a ríist Uachtar Ard le Tierney a dul ruthar fé mar hadianta féisí inisige I machchan son go Eric Lee /cén beag slí bháin slí eile anna chosint son hir a Gavin Dugan ach ábhín díanaan son agus mé hiisteach ró chuir son a bhí Gavin Dugan agus be kicséire insá ag Uachtar Ard. Get a rúchrú an sin agus ní rú sé ggóil leir bíon sin just cinneal get aspa smacht an sin. And rud a bhhaime just an sin bhaine Magheracloone ghfuil siad I géirí in GAA chosan tuair sé bhreis le bheith ag an cúlann sin ach ní bíonn sé an duine cíarna an tamar fad athraíonn siad na buthalaí atá ag deanú an ról sin so ar a bhhain bhí Gavin Dugan ag deanú ar a bhhain eile bhí Jamie Kieran ag deanú agus buthalaí eile cinneal ag gol siar. Matthew Tierney inis ar final sínsir an chunta im líana anna faoin tált ar fad tút fens breach agus gan éon botún diantan son ag Matthew Tierney. Well, ceapas héingra sé sin thir an trasná nach ráitigan mar cool a láimh síntamach aige agus an counsan ar fóríl an for leis an immert son anna gháil ar fad san éan son ag Uachtar Ard fachta inis ag PJ McCauley agus isteach inis dís na tuthe a dul ruthar inis á Monaghan a túirt fens breach agus a bhfuil Monaghan teis an counsan well hí le an dát fens béir féin counsan ó chian Monaghan chuir Ryan Cowan chéanamh agus an dehar inis cían teis Cowan gháilte hénig. Sin cean inta mai gin an lá chuúlaí an sin agus is leir go bhfuil Uachtar Ard láidir go leor timpeall ar na Páirc is abalta na líthúid sin agus an sealamh sin a éil na buthalaí atá ag rí go hána díon tríd an láir sin. Ag ngob chuir chuir cín inis ag Uachtar Ard leis an buinte son nach seo chuún Machaire Cluana agus Gavin Dugan an teanna leichad ar chunta Gavin Dugan a tuairt fens breach agus Gavin Dugan teis puinte míúlteach a gáil an dara Cowan do Machaire Cluana agus well há Gavin I gimmar go útálta. Ceann mhain eile ón fear seo agus mar dúirt mé roimh lia fear atá go leor taithí aige le tráchtaireacht agus sin ceann inspiráideach an sin. Mach dí lár na Páirce má ráiríon na bolís mhóra a fachta Ceannais ag Machaire Cluana das amach go dtí an clíháin san go Michael Metzger anna féiledóra sethe seo tuairt fens breach a féchanta John na spricce isteach sa cheann nóg mátá ach bhí sé leistigh gan nóg go raibh den inrahan réitóir an rá is tóla mé. No, bhí sé tíomh stíad an carnóg an sin an uair sin tháinig mé sin ribh an fás. Ba nadidir a tuairt fé faointe bhí sé nó raibh sé dúirg pasach chuir trasnach péisceile bhí sé stig sa chearnóg agus landfar leis an immert agus Uachtar Ard inis is sellh agus kick amach nó kickséir inis ag Uachtar Ard agus well hí chansan son ag Magheracloone ach an báide son chur ar nefhní anna dí tachtarsteach do Uachtar Ard Gingid it son iver a fihe seacht sin Cian Hart a tacht isteach agus Ronan Malai a fágant na Páirc agus nadidir bhfuil sé gorta se ábhar luag bhfuil sé fágant an immertan sach iver a fihe seacht sin Cian Hart take isteach. Is do go bhfuil Gaillimh an fear sin gus é dúil go mór leis an Cluiche seo ar fiú tamil agus le bheith críitníthe ag an bombte seo tá sé Gaillimh. Agadain se chuin Uachtar Ard inis agus le fiscin go bhfuil siad anna hapig ar fad a dulchan cín Niall Lee inis áthúirt go Matthew Tierney ra sé siar inis go Paul Walsh Ceannais go Tierney a rís de dúir sé fens breach an chuomhlint an chosint anna dhéar an son agus Cian Monaghan inis pass all an trastan son ní le ábharcáil a tuairt fens breach an son tá idir a hocht sin ende Tierney agus ende teis puinte Bhreán dar faointe fachta gende inmh agus well freigra maihan son ag Uachtar Ard. Freigra ionteach an sin agus fear bhfuil chud mhór teannach ar an Cluiche seo an ende Tierney an sin idir a hocht.
Se hún Magheracloone inis agus Páirc McMahon Pádraig anna chosaintir fad an son ag Monaghan anna gíar fad agus Uachtar Ard go Oughtar Ard an son agus Seoló suas Cluiche na Pháirc le Ryan Monaghan anna mar dianta ag an Bertja Har Monaghan go dtí sa chluiche fémar a há dianta cos a bheachtas Tierney Uachtar Ard inis go dtí an Monaghan eile a chuid Uachtar Ard ag Jamie Kiernan an son pass fada isteach Joe Freeman cadí annig Freeman pass eile ó Freeman go Metzger inis Bert Craobh a dúra sé Fensbrook contrast na isteach inis go ifir Chidia agus pointe tóca an son ag Ryan Farrelly hí chance ar báid ige beidir dámach sé teis gar isteach is cum son pointe facht ag Ryan Farrelly do Magheracloone. Bhí seans anna mhaithigh le cúla eilean sin agus Cruir sé ceanna bhain seans eile couple of moments around hin agus sin chance eile le cúla eil Magheracloone. Magheracloone agus an caitsan bhfuil sé cumát isteach aige níl idir se róada. É mé ran seo goil mé buint soltas an tlíthe seo sé utíh go tíh. Tá go dain agus ní feic idir na fórne fiúin ar chlár na scóir idir chóthach sé faoint an taobh agus bhfuil níl anáil taracha ag éanaan sa seo chuúin inis Matthew Tierney thar anna chumasach ar fad fear mór láidir na hánta agus bra sciúil mar imreoir Bert ábharcáil siar inis go Patrick Walsh agus siar ar fad inis go PJ McCauley fear lár Páirce fiochan sé suas a bhfuil éine déanamh ruthar do tá go dain isteach sa chuúin son go Paul Walsh tóca sé siúd a chudáma siar inis go ende Tierney áfuointe fachta ag ende agus an chosaint anna géar ende fémar há dianta go cúplabát inis dul a ruthar agus a tuairt fé bhuiile ísean an son nach bhí rial an bontáiste an son ag ende Tierney ach mar sin héin bhí ar an báidóir an son David Kirk a bheith dúisethe ina bheith ag don íirecht son. Páir anna danseach an sin agus bena fur an banister í Magheracloone is dothe I ceantriú an fear seo agus beidir go gaithí siad Gavin Dugan ar chur ar le chaineil beidir ciúin mar tá siad ag iompar an líthráid agus is Ebert anna cruintear trac é don foran seo. Niall Lee an son inis chun an kick séir sa hógant agus 16 pointí fachtaige sa bheachtas agus anna achtas gur isteach aige gen bharóg ha Iarthar gimmert Eric Nubchomá a troslóga tóca aige tuchra fé agus pointe san fachta ag Niall Lee agus ngob chuirech an cíine go Oughtar Ard agus well téis 9 nómatí diaag annach le go dísa. Annach lí ar fád agus said roller tí mar a dúirtméin sin agus anna gháil an son Lorna Páirc ag ende Tierney ha annach le imar ag ende go dísa fearra le gohfuil Paul Walsh Paul áhuairt an son go Eric Lee agus Eric inis Bicirte go marrá dul ar /céim duine chur gáige Eric fós amach há Bertie ina dhéaganíir Eric a tuairt fé báid agus fád a facht an son ag Eric Lee bhil gin sem obair ar fad héananig an son teis pass aráid ó Patrick Walsh a chosna sé sin ar fad le sár an son a Lorna Páirc ag ende Tierney. an luas sin an defer sin an rud atá a dhíthe agad nar a hen túthe Páirc an Crócaigh an seo agus na spásanna atá ar an Pháirc seo má tá luas agat Joí tú seansanna mar sin. Well, los nochtse chumas go húntaach an son le cúpla /céim deas an son agus well an báide son cheir cín de foiointí idir na fórnan sa ar úmpú do bhaise agus well sin ceantas na báidí is fearrtha ficígann le tamilta. sé cosol le Jack McCaffrey an sin an luas sin agus an críichnú ag an Jerry. Báidóir inis David Kirk fearrtha ar fanéal síintear an chunta a bhd amach ó na báide mátá ní bhór a bheith cuairmach ach pass deas tóiste an sonhaig agus na passanna cosisá chur isteach ag Magheracloone go hanaías Alan Kiernan inis Kiernan tá sláimhe inis isteach go lár na Páirc an son agus iad bra fáinne choríist inis Páirc McMahon ceann mór fada ard isteach a Jonah Carnoig ach an ceann san ábharrád agus fachtaigh an báidóir Jordan Waller feargach a gimmart sacr trád á raibh ach Oughtar Ard inis an cheir cín de foiointí son idir na fórne ach níl
an méid san idir na fórne le Carter an immert. Agus big cárta nó anim áthógantain sa ag an réiteoir agus is stáilm go big Gavin Dugan a han san hall. Gavin a bheith curmach an sin bhí couple of fáil janta go luath sa tlí seo agus il sa gol bheith géirí an cinneal carta buí. Cimid an gháil san an son ó Enda Tierney a chráigh an báide san da Eric Lee agus well Tierney go mar go húntaach a fad se mar sin se chuin Matthew Tierney inis agus é siúd go mar chomá na héan immer tamach tíad nach mór Monaghan agus anna chosintar fadan san here Dugan tinne a chruicean an sa chiad le den gluthe Ceannais seo fachtain is ag Metzger siúd a dul a ruthar sin dianta Hannaige agus Cluiche trom dianta an son míle deir an réiteoir agus seo Oughterard bacha ceappas é an Grevin Council ábhírí Ard an son nach téiscéal é ní réanta an réiteoir lem agus ní mise an réiteoir seo chuin Oughterard an is. Jaslo an barna son a bhíadú ábhírín eile Tierney, pass, glóte, trast an son go Patrick Walsh, fachtan son aige Neil, mar sé fachta an lán chúlaí Peter Ward, capta an na fórne agus inis, Cailísh, dianta Magheracloone ach an immert, ní lean stad leis an sa, agus é sin tócathe tapaige co, Barry Kiernan inis, pass, das isteach a ríist. Cíimiad na passanna deasa sa agur isteach go Metzger, Olach caideáil ábh seáige, Metzger a tuairt fens broch, ceann mór fadach an ceann san ábhírín yes agus fóraílach an dóileach go raibh Cailísh an sa, Charlie. Bhí thuairmsa sílim go mé na muintir Magheracloone ní bheith siad rúfhasta leis an cinú sin ón réiteoir ach tan fear seo an lán thosaí Magheracloone an seo Metzger ag teachtas Jacadí an tlíthe seo agus ag taispeint don líthróid agus Anna gháil eile an son am Lár na Páirc agus Uachtar Ard agus an fersan Enda Tierney ina bháistar timpeall Lár na Páirc pass glóte eile Hail ha cadé pasna dhiscinnta sa nuagain pasna don teanna dhéanamh más meileat Ryan Monaghan inis a dul a ruthar siúd anna gheara ann fós amach agus bhfuil Cailísh anna order fad dianta Monaghan in son díadach las mud an stúil le cheorcail agus bhfuil bhí an council lubar na chomá son ó Jack Dugan. Sin feici thuginn go luas a tlíthe seo go bhfuil Uachtar Ard ag rí go hána láidir ar fád tríd an lár agus ag chur brúir na cosantóirí Magheracloone an seo agus tá sé Jackar leis le buthalaí atá ag gul ar an luas sin iad a stopú. Jack Dugan an son agus cárta buí fachta bhí sé ar fanéal fé scór blian an chunta an nurig ach bhfuil caiide bheith cuaramach amach agus gan an Cailísh cho trom sanna dhéanamh a sugad ar na himmartha. Bhí an bainisteoiread san agus bhfuil cuma a bhí nervhí a chaireach mar sin héin. Sásta go maiile leis an immert go dtí mar go bhfuil cadé túscoir leis ag an dáran leis an gluthe sa annach chud skill agus levéal fémar a dúirtá chéanana levéal skill níos iarde ná mar bhí le feiscin sa chiad chluthe. Yes, is leir sin a eáilann sin an caiidean Peile a bhád níos airde an seo agus is dothaigh go mé Tommy Finnerty an banisteoirtar Ard anna sásta leis an túis sin agus seo banisteoir Magheracloone James Kieran fear a bhfuil trí bhachar an fornan an seo hanach. Enda Tierney inis leis an gic séir agus Enda Tierney a tíú pointe fachta ag Enda Tróna há sé ina bháistear ar an gluthe ó Lár na Páirc Enda bhí forhórna den gaiintá dhéanamh Matthew Tierney riimiis an chluiseach sé Enda a dhéanamh anna bhhartaíoch go dtí seo há an chluithe tosna ríist agus é tosna go tapaig Alan Kiernan inis agus an council méhéisteach a Joe Páirc McMahon inis fós i seilibh na caide agus an Cleveland Gear fachta ar neis nó bhír feag le hecinn den son ag Alan Kiernan nach fachta ar neis inis ag Ouachtar Ard agus suas ar fad a Joe na dosa inis fachta an son haul ag Patrick Walsh agus ar neis inis ag Matthew Tierney cad dhéanamh Matthew há sé fós ige Matthew fós a dul ar ruthar cad dhéanana sé túair sé fens broch agus an council mithe yes agus ar fóraílach bhí rial an bhantáiste ige. Sin gurú sin aige agus sin an seans for sin bhí aige gurú
darna seans a bheith aga leis an rial bhaint haistin sin. Céimiad san an Cluiche díanach agus well Matthew Tierney has sé final change an chunta fel láthir has sé téisimmar te na hen levéil dus na fórne idir chunta agus carta buí fachta an san ag James Kiernan agus ní bhór de siúd a bheith cuairma chomá mac an bhainneastóra. Sin cúis imní le Magheracloone sin go bhfuil siad faoihrú agus deacraí ó híomh cosan si de nar an tú foran na taigh pic a siús get a couple of carta buí in sin. Tierney an son le kick Sair úntach an son Matthew Tierney agus sin éon chiad pointe ge siúd agus pointe gan cháil me bethe ón dalamh na beála éis sin giscint. Tá scór de dhíthigh ag Magheracloone an seo. Níl scór fáilteige ar fiú beidir Jay Bombate inis. Tá lán ceart go leor ha is tócha denúmantí ann ó fuaidir scór ach rudaí a dul i gcearta Uachtar Ard ach duine dá nimóirín son hí scorta histáilm go bheith Ciarán Hanley hagurta hin son ach fémar dearn tú há scór a tastáil agus ó Magheracloone agus é sin a tastáil bhtha cíimiid an sa an carta buí agus sin é an Cluiche duine an son agus mithe sais íseal an son agus stócha gur carta bheith ann carta buí. Tá gaban caiise bheith chuirmach an seo mar bhí couple of calis ag go luas a tlíthe seo agus an iste carta buí aige ach bhí sé sin ag teacht. Bhí a chamar dearn tú nuair bhíon cartaí buí mar sin ágáilte go furann bhí is a go bhfuil rudaí machta na gcuine tead Ouachtar Ard inis agus níl lí ar lún sa inis dóibh. Iall sló son an darna san a bhíadú ábhrín beag eile sécín na faointí idir na fórne agus tuairt fan spruch an son bhí enda Tierney agus tháinig Cluiche isteach díanach chuir agus stólam go bhfuil kick Sair an sa Ouachtar Ard tháinig an Cluiche isteach an son nuair bhí sé tééis sin kick san na hógant agus sé Paul Machaire le tháinig isteach an sa agus stólam go mé carta buí eile an sa agus sin éon ceathrú ceann ag Magheracloone agus níl san maith go leor. Níl sé sin maith go leor ar chorabí an seo agus be na foran banisteir Magheracloone an seo imníthe faoin an dóin arú an bhfuil an tlíthe seo a gol. Bhí tús an tlíthe bhí siad go ddíireach isteach an tlíthe agus bhí siad ag fáil na seansan na scóirnach gan am céarna tá siad faoihrú níl on deidir brí faoi sin. Ná lí inis chun an kick Sair sa hógann fuair sé ceann níos luathe sa chluthe. Deacha sé i Jonas Brice. Tócha sé na trasló go beaga agus a bhfuil pointe eile fachta céise tá gan dáta anna faoin táilta os na kickan na Sair ná lí agus well tá túr ag Ouachtar Ard ábhait na kickan na Sair san a hógant agus well is anna bhaintáiste sin dé an hÉireann. Sin é me tan crunne sin agad. Is i gcónaí go bheith deagad an tuairn eile. Anna gháil an son a lár na Páirc agus á se na grásgur inis agus ina chaomhlint an son iad ní heistí an óine scaoile leis an gaiid an son ar an dalamh ach gháileat gur American football nó rugby league nó a dhéigeanta a chun nach fear Magheracloone a chu goach leis ar deire ach cadá an réitóirí anna bhteachchan a chahabh an áde. Cíimiid an son an gháil an son leidir cé díarfá thóg an chaid an uair san nach bhfuil dócha go méidir gur cahabh an áde an cinenne ceart. É fachta inis ag Magheracloone é caiilte go é fachta ar neise go ach é fachta ar neis ag Ouachtar Ard. Bhfuil ní leon stad leis an chluiche sa anna chluiche caide ceann mór fada Ard isteach ag enda Tierney inis ach é róada agus sunk beag sa rám an son don lán chúlaí ar chléan son nach bhfuil seo chluiche caide le dearmh. Lí ionintach agus lí anna omíach sin an rud a bhfuil na lucht takeíachta agus na lucht leanana géirí a bheith arcar. Tí nómant am cúitimh gorta hin sa ag deire in chiad le anna le caide an sa agus bhfuil beag Magheracloone i ddíreach scór éigint a gáilt riimiis an bhíse le ha son. Tá siad a bhd amach ó máide ná tá Alan Kiernan an son hir agus bhil sé caiilteige tá achas cuma mar tha Cluiche díanta éid. Ceann mór fada an son agus é fachta ag Barry Kiernan inis ceann
an tíú ceann mór fadach an ceann san ábharín scailte agus Ciarán Hanley an son hir agus é gearthamach ag go pras agus go patanta agus Uachtar Ard inis an féad lo son scór eile gáilt riimiis an brise le hama. Ní chuirch sé an únarum mar hasisiad maithabalta scór a thógaint ar a clíis agus chalís díanta ar Eric bhfuil tá fear bháidin son agus ceann tapach tóca ige a chaid mithid díireach go dtí Ryan Farley ceann dain séireach isteach an sahanis agus é feachta an sonistíigh ag an lán tasaí Michael Metzger agus chalís díanta ar Michael agus beidir go mechan deis san ag Magheracloone an scór san atá stáil ó Hallamh a gáilt. Yeah, the score tastelly and seo ag Magheracloone an sin, but tá Michael Metzger ag Johnny Anna Wise tíbastí an sin agus tá sé ag chuir na ceis nó ibar a dá Ciarán Hanley an sin. Seach cín de faointí idir na fórnin son agus le bheith fíornach Charlie ní dólam go bhfuil an bearna son go léirínse an slí an Cluiche ó an sosa chéad le. No, bhí siad mar an ggéarna mar go háirithe san céad fiche bommate an sin ach an difer is mó idir an dáthair an mid Lewis Kinneal an scórna is féidir Uachtar Ard ar Eiltas ag crothí seansanna agus in áí a Craobh an seo. Tommy Freeman inis ráfaointe fachtaige agus is tócha go bheith seo an kick dearnach a bheith a gcuin sa chéad lehansa tuairt fence breoch Tommy Freeman agus é sin titim gara an gain téireach an son agus a tan go bháil leis an son bhí Alan Kearnach a sábháilte ar an líne an son ag Uachtar Ard bhí chance déile an son mar ní bhain greibh chance ar faointach bhí chance ar bháide inis mar sin bhfuil siad son chun dul ar roithar agus díar an scór dearnach an sa chéad le háil tá siad agus kickséireacha Seanis dí Monaghan Cad dhéanamh Ryan Monaghan tuair sé bhaige go tíirní Harnáis is a ríist ag Monaghan agus é stracaach an talún nó an bhfuil an tite á sé cinethe aige Magheracloone inis tíómatí goile dám cútih gortathe imirthe agus iad son inis I dtíar an scór san na hábhatha ní bhór a gáibh brostúortha tappa ceann mór fada Ard isteach Joanna Carnoig agus an sonistíigh há Freeman ní é Freeman ach Metzger agus an ceann san an trasnán buailte go Metzger agus deire híar hail teis hapamháin ten sé Harris an trasnán agus well tá chugnómatí diagán ó fuair Magheracloone pointe agus bhí sé sin a tastáil ó Hallamh. Yeah, far mór láidir imime le Carnoig agus sin Kinneal an root tradition da mar a ddeartha. Agus an fadóg le hama sé an son ag an réiteoir anna le caidan sa agus well ní mór a háidir na fórna na chur an fearr a fuair an báid an son Uachtar Ard Eric Lee agus well báide gan cháim bheithe. Tommy Freeman an son gáfaointe fachta gin Shannon dúr agus well níl pein idir na fórna an scór le haman sa hena dethe Uachtar Ard seaachí na faointí ag Magheracloone. Began a gar le hagan na Charlie. Yeah, bhfuil mé chudhór soltas an lá sin agus bhí an rud bhhaí mé an sin céad lehan sin an cinne an luas agus an fuineh atá ag an fór Uachtar Ard seart tá sé gol an tamar fad agus bhí Magheracloone faoi bhrúhann sin ó híomh cosinte agus ach ag an am cíarna ag arc gotí an darlan lehan seo sílam go mé seansanna hiag Magheracloone couple of cool ail mar tas bás on sna tosaithe de dáar an seo. Tá go dain agus well ha mí desúile anna dara le don gluthe caiinte seo Cluiche Ceannais na hÉireann sa rád Idirmheánch. Fannaí lín, be míad lín, beag na héan lascad an gaiid sa dara le hagainn téis bríise beag gara.
Fáilte na se chuir lehamid sa I Páirc Chrócaigh Uachtar Ard chun cín héanna de Magheracloone seach cín do faointí annach chluiche caiide go dtí agus an súil go mór leis an dara le. An máire chuir GAA BEO mátá roinne héan na sreathe amá na grúpa A. Portlairge gine Crócaigh I grúpa B be cíl chuine I gine á clia sin. GAA BEO BEO ar TG4 máireach. Agus Charlie chnuic mar cúpla scór mí rúilta chu fadan sun sa chiad le go háirithe an báide san fuair Eric Lee dú Oughtar Ard. Bhí sé go húnta chu fad a tasnú is tócha le anna gháil ag glár na Páirce ó Tierney. Anna gháil ar fad an seo agus leach sé Lee ag teacht agus is leir go tháinig Lee an spás an sin tíobh hÉireann liver a seach cilíonn rudan an sin agus an luas sin an difer agus mar dúirt mé an spás an seo Pháirc an Crócaigh má tá luas mar sin agus dúí tú seansan mar sin le fáil tíobh istí agus sin críochna éisiil an nach leachbar an Jerry sin ní rud forrasta sin bhí orthú chríochnú ag Jerry an ruúthir sin. Bhí go dain annach síocha bethe agus nuair chuíonn tú go bhfuil David Kirk báideoir Magheracloone ar fanéal sínsir idir chunta Muineachán bhfuil anna bháide bethe go dain agus in de Tierney an fear hógan chaid san I lár na Páirce tá anna cheannachar imirthe go siúd ar an gluiche sa. Anna cheannachar ar fad ag an de Tierney orintlaithe seo ach ar an lá bheile bhí mé exmíú ar Magheracloone agus tá sé ag tuairt baríocht spás ag an fear seo mar bhí sé leir go luas atlaithe sin go raibh an cumas a bhí aige le scór na hail leis an léithróid eil agus sealamh a chun eil agus tá sé ní aithrí siad rud éigean go dtí seo agus beidir sa darna lehan seo go mé ag dúil le aithrí bagan sin go freidir lá duine gan a chur ar an Tierney ach gan an chéine chudmór immerthaí eile ag Oughtar Ard an seo le lánsaithe a crothú agus le seansanna a crothú. Ceirte go mórrád leis leiscéim. Dúir a bhain eile leiscéim an báide sa Eric Lee agus túpla leiscéim tócha agus an cíoch san agus an báide san iad chun cín agus Magheracloone chun deire ach ní cheartó bhí an dro bhisneach a bheith thortha mar bhíidir tééis chuignómatí don dara le sa chluithe le Ceannais I gine fána hin na mátógi bhíidir tí faointe chun deirigh agus an son Well, chuidir a ruthras fóidir chuig faointe íag as sa chéile gan an ragra os na Gailí Córaigh agus bhuaidir an chluiche san agus bhuaidir ar deire bhuaidir go slachtbhre so níl an cacailte fósta Magheracloone. Níl a chorbaí agus buhallí cosú le Tommy Freeman Hart agus Ryan Farley agus a lehes mar tá siad an agus abalta an léithróid eile isteach a Gina buhallí sin tá siad contasteach go leor le chuile eil agus le chuilín eil go scioppaí agus be sé géirí le tús mai ag ddíireach an darna lehan seo mar be sé seo anna táhachtach de Magheracloone le fáil isteach a dtí an tlíthe seo agus le gol ar cóscór agus an sin le gol fantasí rééis mar sé le gol an seo an tidil seo hahaintseach. Se go daon an dá ar an takeithe maichanis agus sin nach mór olah don dara le. Well, bhí mar a caint sa chiad le ar an Magheracloone agus an méide dimig ar a Páirc Peile agus ar a globthacha dúirt an banisteoir James Kiernan ar in na seachtainna go bhfuil teis a bheith tréáil ag geirí cín do chuntaithe difriúla le bliana nuas agus go bhfuil idir nós na Harlem Globetrotters de chósaí Peile in éidirn mar náfuil an baile buan san na cófós ach tucha sé agus well, éocht déantacha an Craobh idir bhenach a bhuachanta Muineachán agus an chluiche Ceannais na hÉireann a bhainteach agus tucaigh an Pháirc nó tucha sé le chéile de réir chéile. Sin deacracht de club ar bí le rud mar sin le Harlú ach in amana tagan rud mar sin daine le chéile agus bin daine ag obair le chéile agus dó chéile le rudaí anna níos fearr so is leir gur Harla sin I Magheracloone le bliana. Snéadíirecha agus an réitóir an son, well, sé an chiaadóir ag siúd Sean Laverty ó gleanta airntrum a bheith gimmert nó a bheith gobar mar réitóir an so I Páirc Chrócaigh agus well, chluiche anna hainmhah Peile a gin go dtí sa Ouachtar Ard téis
an Chalís son agus céalach an de tíirní a bhí sáite a lár na himmartha an son. Agus iad son inis I gimmart is teach I drón na canálach Matthew Tierney inis is seilm na caide. Go bhhaigige amach go dtíon clíháin inis. Cad is féad le dhéanamh annach chud cosantóirí hÉireann son ag Magheracloone agus céile ach Gavin Dugan. Well, há na héan orlacht an ngort sa buinteach ag Gavin Dugan an son sa chiadla agus an dar le tasnaige fé mar chiach na sé chiadla David Kirkinis an bádór agus iad son Bech sé táchtach do Magheracloone chiad scór a gháilt agus anadaí tucha isteach go an son Cillian Rudden a fágan na Páirc agus Conor McKeown a tacht isteach idir fé. Se chun Magheracloone inis an son hir le Ryan Farrelly agus Farrelly an chaid méthhaig agus Ouachtar Ard inis a tacht an únsaí anadaíocht déanta go son idir tídiag Brian Lammert a fágad na Páirc a dómh son. I sin botún bunasach an sin agus ní féidir lá sin a dhéanamh mar tá sé go le bhil arás go dtí an tlíthe seo. I sin seans le scór a eil ná cic siar eil an sin agus just chur a mú orthú. Ouachtar Ard inis a dul ar únsaí ó a bhain eile le Cian Monaghan agus Chalís dianta Cian Monaghan agus an Bert Monaghan an Berkeleyháin annach chud únsaithe dianta a chusan sa chiad le agus iad tasnathe álaigh sa dar le se chun inis Eric Lee fear bháide /chéim eile fear mór /chéimena é agus iad a dul ó ghuiine go daine le na peist na gara Paul Walsh inis agus an tonadaí an san áhannig isteach Daniel Kenny agus é siúd Páirc nimmert inis ige ceann fada isteach ceann toist isteach go dtíon lína lántasach a fachta ar deireann son ag Paul Walsh agus díreigh an chaide gháilt ar naisian son bhí Iahar Patrick agus Chalís diantar Patrick an son agus well na Chalís na cúpa Chalís san na dhéanamh haisiad lubarnach haisiad anna sais níor bhéon ráig an réiteoireacht na Chalísí san na thuairt. Bhí sin díreach as cór an réiteoir an sin agus bhí sé abalde sin eil go silear an sin rud a bhaid mé an sin gohfuil Magheracloone ag géirí tá sé ag feigil chud mhórspás díreach as cór na chúlann seo san lína Lán Cooley agus an sin bin na buthalaí tíbhastí an sin faoi bhrú mar sin. Michael Jones an son an fáil carta buí an cúgiú carta buí ag clas Muineachán an son Magheracloone agus well tá sé sin ábharín omarcach gan ach an tuchadó nómanta mithe sa chluithá Matthew Tierney inis tar atá anna faointálta ar fádós na cic na saoir. Tuach sé na troslóga tuair sé fensbruch agus an count son well churas molacht an tráchttar an báta son mar chuigi count son ar dheis agus ar 4 íle Matthew Tierney. Bheith muid dúil le scór an sin ó Matthew an sin. Nach mór fachta ar naisiid son ige a chu fachta Conor McKeown in anad. Conor inis Bert timpplaach an seile fós cimáta ige rial an bhantáiste ige ceann mór fada an son isteach a dro Freeman a chu garthamach go maith an son ag Ciarán Hanley ach mar sin héin bhí cic séir ag Magheracloone an son hir agus beidir ná bhaine do úsáid a róhaint as le héadí Tommy Freeman an son ná Michael Metzger an son sa chiad le ná raibh go leor caideach isteach chutha. Cé sin an líthir eile isteach a dtí na bualaí sin mar sin iad na fuair a bheith abalta na scóna a eil dóibh. Agus má tá Tommy Freeman ciúin go dtí dearú an tlíthe seo ní bhaintí Magheracloone an tlíthe seo. Dugan inis an cic séir tócha go sé fachta ar naisige i dul a ruthar agus Chalís dianta mohan son ar Chalís ábhar lubarnach an son ó PJ Magálaí agus well beag de seo cic séir an sátheag Tommy Freeman is dócha. Ilm ghfuil Oughterard beidir get a cleiste an sin ghfuil si ag deanú an Calais tíomh muid an cinneal sin na scóir le an sin mar sin seans ach tá sé seans deachar le scóir eil th an sin an difer sa céad le bhí Magheracloone ag tuairt seans an ag Oughterard tíbhastí den cinneal zón an scóir le mar deartha. Se go dain is Tommy Freeman a féchananta Jonas Spriche na troslóga tócha ige. No Michael Metzger a hádágan tí ceann áirithe son nach an ceann son mithe ar dheis agus ar 4 íle an ceann áirithe son agus well ní leon scór fiche higann sa dar le agus a raibh do scór na sa chiad cúpla nómant an chiad le hagann Tá ahrú
an scíal an sa dara le. Pe scíal le sin gicamach an son tá Jordan Waller fachta mohan son ag Ryan Monaghan anna immortí an ag Monaghan an sa sa chiad le Eddie O'Sullivan an ish captain agus an tonadaí an son sin Daniel Kenny agus Calís dianta son ar Patrick Walsh agus well bhí sé feidir é hógan tapig beidir Calís dianta an son ag Peter Ward ach I hear an son dí fearháid Eric Lee rial an vantáiste ag Eric Mahaistí an é hógant agus é fachtaige ar deireach ga sé Machaire ábharín chun an kickséir san hógant. Eric Lee an sin a rééis nu lánach a han rud mai atá janta hi Uachtar Ard an sin agus cai Magheracloone súil géar a chinne le an far sin mar fuair siad an cúil sin sa chéad lá agus is immer an maithe. Matthew Tierney inis leis an dara iireachta ige siúd ó chiicséir sa dara le an sochar sé an chiad ceann ar gheis agus ar fóríl. An ceann sa bhd éan níos faide imach na tá slógatóca ige buailte go deasaigeach an ceann i tite mi míal bháide bhfuil níl an ceann ar chlé agus ar fóríl agus well bhí annach chud caiintá dhéanamh ar Matthew Tierney riimiis an chluithe ach é ábharín citeach leis na cic na séir tránóna. Sin get a fuide amach dá margheall mar an aimseir an seo ní héan an líthúid go fada is a héan sé ar las éireann seo. Bróbir do enda Tierney an chaid san na Oughterard ach Gavin Dugan ceann tapach tóca ige amach an son go Barry Kiernan mac an bhainistúra ceann eile isteach an is go Páirc McMahon inis ra sé siúd ar róthar isteach ra sé isteach a Jones stúil le cheorcail McMahon a tuairt fens breoch agus McMahon a fáilt an chiad pointe don dar lehan sa Páirc McMahon agus well pointe breá sé fuair sé héanana ceair i gluthe Ceannais chuigeáil agus an chiad pointe fachtan san tránónaige. Bhí sin ag tastal ag Magheracloone agus scóred an scoigh Páirc mar dúirt sin cúil agus cear a chúlín sa tlí Ceannais a cúig olaí so is tosaí ítach é. Mark Tócahin son ag Ouachtar Ard chun cían Monaghan inis anna luas a versa is stracaich an talún bhfuiln seileh cíneát ar óad aige go daimíl a chun seileh an chaid caitin son aige sin Tommy Freeman an son hir níis há dá ar Magheracloone há siad an chaide có le Jack Dugan ceann mór fada an son ó Jack Dugan agus well sin ceannas na pointí is tuise há fici gin tránóna ón bharóg Jack Dugan a fearbhí ar fanéal féascóir blian an urig. Sin pointe dochreid sin agus far óg atá land a muineachán agus go ddíireach a bhí ag tastal ag Magheracloone. Agus an seileh fachta ar naisiúríiste comán son Barry Kiernan inis agus Barry stracathe chun talún agus well anam breise ceol breise i Magheracloone le nómant nó gó nuas agus an cúpla scór san fachtacha. Sin ag tá si géirí rudaí athrú hart agus tá si ag obardóibh wathí mé gur thosaí sin le Tommy Freeman timpeall ar na Páirc ag obair anna cruúil leis an líthróid a bhaint amach agus sin ceannaireacht sin an rud atá dítheachaí le féile isteach a dtí an tlíthe seo. Agus sin é Tommy an son ceann tapach tóca ige bhaid sé ar neise well dhéanana do iireachta ag Oughterard Barry Kiernan inis ach na passanna anna scailtin son Tommy Freeman inis uair a bhain eile pass áthúirta ige go Dugan inis amach ar ruair Dugan a tuairt fens breoch agus Dugan agus an tíú pointe as a chéile fachta ag Magheracloone agus Gavin Dugan a gaimsú eisiú faointe tránóna chuma. An Bert Shanadúirí an sin ag obair le chéile thug Tommy an líthróid isteach a dtí Gavin an sin agus puinte den scoith. Agus tá Gavin cé mé adbail far bhfuil chudúir blianta aige tá sé land a fuineh an seonacht. Tá míad amach suas go súil an tochan son mar nach bhfuil an réit óró chinnte ná na muir cúil an raibh pointe fachtan son ag Dugan agus cíimiad an so cad deir sé go dain é sin mithe ar dheis agus ar fóríl as an pointe son le chur ar neamhní ó Gavin Dugan agus mar sin bhí stíreach an rán ar raibh lasca an bháid a bháin idir na fórne ach an pointe son churtha ar neamhní. Is dóthe go mé an ceann sin cinnearnach an acht ní bheith mór idir na fearne ag an Jerry is dóthe.
Is mar sin an na díochtá dhéanamh an sa ag Magheracloone na lántasaí Michael Metzger fearbhí gimmert go hanamh go fágant na Páirc agus beidir go bhfuil sé gortathe. Yeah, sílam goil sé gortathe inis cinneal extracail sa rud aigen. Iver an éideag Liam óg morí a tachtasteach fearbh tá nó a bhí ar fannéils féascóir blian an chuntaíonar ag chuma. Ach seo chuin Uachtar Ard an is a bhfuil freigra ar bhí chansló beidir an son lesúla teach seo chuin Monaghan a dúirt fens breoch agus Monaghan freigra ó Uachtar Ard ar úmpó do bhaise agus iad son puinte eileach an cían inis. Sin freigra ionach ar fad an sin Uachtar Ard agus tan lína lech chuúlaí le Uachtar Ard anna éfachtaach ar fad. Gus ag curbrú ar na tosaithe Magheracloone agus ag an tí bheile tá si ag crothú na honsaí agus ag crothú seansan na scórna ag an tí bheile. Tás mór fada amach an sa go Jack Dugan nach well an chosan géar an iseach fós mar sin héin há sé fachta ag Liam óg morí ní teach take isteach count dain séireach an son dín stúil le cearcail ach gartha amach go díal ar fad an son ag Liam Moran dú Ouachtar Ard agus well cínún son an ocras an cícras atá ar Magheracloone ach iad begáinín rócrach an son mar cic séir dú Ouachtar Ard fearile há tééis Olach ibrí dhéanamh Ryan Monaghan I héana agus I dhearr annach chuúnsa he tosna acu. Téann sé siar I lethe chúil má tá Ouachtar Ard chuig cín de faoin tíoch an cín. Tá sé suas clíháin seo na Páirc inis. Sin Ciarán Hanley inis a dul a ruathair. Tugann sé bhaige Daniel Kenny inis agus Hanas go Monaghan a ríist. Patrick Walsh inis iad breas do déir ha bra fáinich tíirní agus iad a dul ó héamh go taobh agus iad chun túirt fé iirecht an son ceann mór fada ardach an ceann son ró ada ar dheis agus ar fóríl ó Níl Lí ha gáfaointe fachtaige ó chican na séireach an ceann son ábhrín ciotachhaig. Yeah, sílam beidir an cenú mí cart an uair sin. Sílam gurú get a couple of ré eile aige. Ceann mór fadan son ó Jack Dugan ach an ceann son agus well ní taíonn sé sin le an imreor nó chun siad díideach amach Harris an taobh líne gan é an bhrúró bhór ach imimeach de hiús na bróga seo chuin Eric Lee inis anna gearra sa bhearsoch fémarach nic mar leis an báide tu chuig go tíirní agus fachta ar neis ríistige gearra ó bháin eile Gear mú lebrnach ó bháin Ellen son ó Gavin Dugan agus fémar bhí sé rásí chiad le caithigh Gavin in bheith cuaramach. Caithigh sé cinse agus tá réiteoir I caint leis an isis. Agus sin an cinneal ar an seans dearnach mar a deartha. Agus tá gaithla dís Gavin Dugan bheitiste annach in tribláid mar há sé lárnach an na henrar de há dhéanamh Magheracloone an sa tránón agus anna imreoir sethe anna cheannaire agus taí na mlíananig ag an dát. Dus cé sé fanna just timppla lár na Pháirc agus beidir le codú leis na ansaithe agus beidir han gan a bheith cosin Jack just gan a bheith gol róchrú strategy na builte sin. En de tíirní mar sin siúd a bhd amach le chiad slaat amach an gúil. Siúd de túirt fens beoch an ceann son lagaíocht a cha fachtan son istíigh sa chearnóg mithe gearra agus anna chosint an son hir mátá agus séir chic amach de Magheracloone hín iirecht san áin de tíirní ró gearra ach seo chuún ar hapatarne Magheracloone agus Alan Kiernan inis amach an sa dín clíháin dí Jack Dugan fearrá tachtasteach san immert an sa dara le Jack. An eisiad sa go Peter Ward an captain na dul ar nónsaí tuair sé siúd weige go Ryan Farrelly Bert Timpler anna dheachar faiceige fachtaigh Tommy Freeman ort fas an son agus Tommy a gansaí strachathe ar Tommy an son agus beag iirecht an sa ar beag deisico ar faointe gháilte agus an faointe son tastáil go ggéarbhatha mistéalaigh Magheracloone. Mi sin cinneal pas mí nadartha an sin ón Cornell an sin ó Ryan Farrelly ach sin an taithí ó Tommy Freeman leis an kick siar a bhain sin agus sin ag tástail Anna dúcht fola dhéanamh an son Jack Dugan ó fágant na Páirc agus Alan McGahey a tachtasteach na áit agus
Jack Dugan and son. Is dóilm nach onadíocht follow an son nach onadíocht omláán mar Alan McGahey a tachtasteach an son an áid. Ach Tommy Freeman in ish chun an kick sersa hógant chun é seo a laidú ábhírín. The Troslóga tóca hige agus pointe ón kick an son fachta ag Tommy Freeman. Beidir bhfuil tamil noch nic mar gansaí Muineachán a cha sé fós aige an cumas fós a bhersan. Tá sé fós aige cinse agus bhris sé ar grí uaireanta uair na gá ina gar an Peile le gansaí Muineachán ar agus tá sé ag fáil ag Johnny an stuff mar a deartha. Anna gháil ar fad an son na lár na Páirce ag Tierney a ní an ciad bátaige é sin íana bhíneomh agus bhfuil Cluiche eile dianta an son agus Michael Jones há carta buig Michael Jones agus bhfuil an réiteoir a caint leis an seanún dúr néim líana is tucha. Idir blaidir seo. Díorhann go bhfuil an dara carta buí fachtaige agus dá bhí sin an carta darag fachta ag Michael Jones rud a chéalaín go méid Magheracloone a déobh le chéire ar a díag as so go deire an chluthe agus bhfuil beag jabba cohinist agus iad fear gáin agus Ouachtar Ard anna chumas peúnta. Bé agus sin an contart go háirithe sa céad lean ar bhí siad ag ghlacu chudhúór carta buí mar sin mar a Harlíonn sé. Bhí an bail an godain agus chulcín de chartaí buí fachta chu nis mar sin seo chuin Ouachtar Ard Niall Lee inis siar go Herrick Lee agus Tierney inis tuaigh Tierney fé an spreoch Matthew Tierney ach an counsan mithe ar dheis agus ar fóríl ó Matthew agus well ní hin éon chiad ceanna chur fóríl go Matthew tróna. No, be Jim ar rion ceann sin an éireacht sin agus is dóthe gúil sé beidir ag Johnny an níhéann sin ach beidir ag géirí beidir baríochta dhéanú. Liam Óg Murray an tanna daois agus pas dascarthisteach ag go James Ward. Ward, fiach Ward a Jonas Sprick agus Ward a tuairt féin Sprick an counsan ach an counsan uormháin eile mithe ar dheis agus ar fóríl agus ní héana fan na deisina ágrathú ag Magheracloone ach níl sé rófhaoin talta. No, níl siad ag fáil na scórna sin, níl siad ag gánaí ar a críoch nu ach tá Ward anna láidir mar imór Jimmer mé leis an far sin ag level na minar agus thuimiid go dtí an Astral le chéile in iad na hastalí. Seo chuin Ouachtar Ard inis agus Eric Lee. Bóla chuibrí dianta ag Eric inis agus tucha bhhaig go Monaghan job a géhan chaide fiúcha suas a cha fachta inis ag Tierney. Siaranis cho fada le Paul Walsh. An eis go Tierney inis agus an counsan well dúnach Cluiche agus an counsan á hógan tige ach bhí rial an bhantáiste ige agus Cluiche eile dianta ag an mádór an sonnaistig agus well Bert Ouachtar Ard ar an dalamh an sá fear is stig an eice leis an gearn óg agus fear eile a móth an eice leis an lína da a cúig. Is mór an ceilún sa bheits an de Tierney me tá session i go las an Pháirc. Se dúnach Cluiche ar an son agus an chaid san á chiálaigh agus Cluiche eile an sonnaistig ar PJ McCauley agus carta buí sin sécín de chartaí buí inis fachta ag Magheracloone le chur I damta an charta deirí go tunna fuair ar chomá. Just cé siad a bheith cíalhar ag an bommate seo mar tá siad go fáil sa tlíthe, is féidir le Tommy Freeman coolla eil na couple of coolín scopaí eil ach ma hen siad go dtí beidir trí duna dhéag be sé Harvard Jackardóibh. Be sé go dainach ní le cheir cín de faoin tíad an na fórne agus well déine ómantí nó mar sin fácha is a chluthe. Agus anna dí eile Prapáil an son ar an taobhlín agus Matthew Tierney a Prapáil chun an kicsa ó bhla. Bólan sé ceann Ard, ceann Das an son nach bhfuil sé crín níl agus uormháin eile an counsan mithe ar fóríl ó Matthew Tierney agus ní bheith sé siúdró hásta leis I míad anadathe eile a tachtasteach. Sin ifid a fé cúig Magheracloone Peter Toot a tachtasteach agus cíimiid gan second cé há fágant na Páirc an son. Agus sin Barry Kiernan an si fágant agus Peter Toot tachtasteach an áid.
Chocha sin agus féine tachtasteach Uachtar Ard chomá agus fágan na Parkinson ha Patrick Walsh. Agus seo leis an immert agus Magheracloone is. I ddírig scór éigeanta gáilt agus James Ward is siú de tachtasteach san immert agus réal an bhantáiste stáilm go bé ihir an édíag Conrad Clancy ó Ouachtar Ard agágan an ghortan bát áirithe san agus ní hé Patrick Walsh ach kick séir inis ag Magheracloone agus bhil na scórna a tastáil go géarmhatha Tommy Freeman inis chun an count ó thógant. Ní bheith má hain sin Tommy an count ní bheith ach lasca a bháin den gad atara baide a bháin a cha sé bhd amach ón gúil ce bhfuil commas agus taí na mléanaige túra sé féin count an rá gear agus é fachta hÉireann son ag Tierney ní hé Tierney é sin nach Eric Lee do Ouachtar Ard agus well an chlog sleanú leis agus an sellivig Ouachtar Ard agus iad an cheir faointe san chun cín. Ceithí Magheracloone níos mó eil ón ansíthe sin ní féidir lá cinneal na seansanna sin a chur amú sin coppla ceanna é chéile agus just cé sé a bheith churamach. Seo chuin Ouachtar Ard uair a bháin eile agus cé eile ach an fearsan a hásáite na héan glóiseacht na héan únsaí na héan rud maithí in Ouachtar Ard sa chluithe sa Enda Tierney agus ceann a bháin eile fachtan san ige lá ibre gan cháim dianta gin de Tierney in son i lár na Páirc agus well bhí sé gimmert leis óisiúr na Gaillimh tamil agus bristeint can héamh mar Peile den scothe sethe. Just as he Danny Barria Callis and seo. Agus well carta dubh fachta an son ag Ryan Farrelly agus well dá tuisce raibh carta buí fachta hena aige. Tá slán ágágant aige leis an gluthe agus carta darag fachta aige agus sin fágan son Magheracloone I déamh le túr díag agus seo chuain Ouachtar Ard inis. Ní bheith an trua a cosan dóibh agus well beag jabba chu chluithe Ceannais na hÉireann na bhuachan le túr díag go háirithe agus Ouachtar Ard a gimmert chomasa. Is a Harbour Jacker dóibh inis. Is féidir le Ouachtar Ard an líthróid a cinneal an seo agus a bheith faineach leis an líthróid. Agus dóithe go bhí siad seans eile. Seo chuin inis Angus Feeney a tuairt fens breach an tonna dé agus Angus Feeney in Counson yes agus fóríl. Thug sé fé ach bhí in Counson ábhíon beag rud na fríde fóríl agus well. Inis nóiríomh de Magheracloone chuig hocht neomant fácathe agus iad I déamh le túr díag cai siad a bheith anna faointáilta leis na feasna fé mar a bhíidir an son Alan Kernan inis agus é fachta inis ag Páirc McMahon pointe fachta ag Páirc dóibh agus é siúd a dul ar ruthar suas clíán na Páirc a sé fós I sellibh na caide ach níl éana leistigh do gur féad leis an pas a thuairt weig é fós amacht é Dola Jones dúil le churcail inis dúir sé weige túair sé siar dín tonnadaí sin Peter Toot ach Bert ó Ouachtar Ard timpplair fachtaigh an gaptéan inis Peter Ward ar dead agus cailís dianta Peter Ward agus well dúirí seo chéanamh go gaithe siad níos mó buntáiste bhainteas na deisna sa hágáilte chu is cinnte gur fíor son leis an deis seo in seo kick séir. Yeah, sin gur sin get the GN ar na cosan túirí Ouachtar Ard an sin bhí siad ag obair anna cruú an sin agus a chur brú orthú. Ach be Magheracloone anna sásta leis. Ní bheith ma an siad an ceann seo ní bheith idir cic a bhain idir na foirne agus mar dúirt min sin mar tá buachailí cosúil Tommy Freeman agus Ryan Farrelly hart. Tá gcónaí seansachaí taobhastí. Tá go dainn in íochtá an kick séir son níos gire ná an ceann dearnach a bhí go Tommy Freeman é tuairt fé agus é báid son go pointáilta ní le glasca a bháin don gaiid báid a bháine don na fórna inis hé na héanaíag le éon pointe íag. Agus anadíocht eile aíanamh an son ag Ouachtar Ard I bhar na PJ McCauley I fágaint agus Conrad Clancy I bhar na díag a tachtasteach. Se mar sin chuig nómant a gná am fácathe an bhfuil báide son I Magheracloone a chuireach ar chóscóirí ad bhil. Bhí mar a caint ar an gháilíonn
Enda Tierney, cúpla báta, well, sé le Matthew Tierney a dráil chuma anna gháilinn sunmhaig, seo chuin enda inis, enda drosló go mór a fadaige, enda dul a Jones dúil a chearcail bhfuil sé strachaíoch an Cantalún Níl a chatúirt fens broch agus Chancellor Biden son bhín countan titim gara fós ag Uachtar Ard agus an countan tíochnathe stig sa líontán nadidir raibh sé a túirt fé faointe an báta áirithe son sin Conrad Clancy ní teach díreach take isteach nadidir raibh sé a túirt fé faointe nó fé bháide agus cuma son há sé tíochnathe stig an líontán chuir sé a ghorann leis an chiaadíireacht agus cíimhíad sa an báideoir take amach ón líne agus bhfuil bhí mar rá go raibh Magheracloone a bhín báide ach Ouachtar Ard a fuaire. Is do hiige mé Tommy Finnerty anna sásta leis an ceann sin an ciad léithir de fuair an anad a tháinig isteach fuair sé coolach Tá sé Thar bheith Jackar do Magheracloone le Pháile rás go dtí an tlíthe seo anis. 3-1 agus an plug go gol. Tá siad fós san immert agus bhil an sellh caiilte chunsa agus siad fós Ouachtar Ard lán de cheol láb don anam ní nach chúntaach mar ha siad sé pointe chun cín. Seo chuin inis Monaghan agus é siúd a dul a ruthar fé mar hadianta go mion minic I gceasa chluithis a túta díar a gcé stoppa siar inis go dtíon anna dí sinní agus féoí pas das trasna sa go Monaghan a dul a ruthar bhfuil an tíú báidúnta níl mar tóca sé a pointe Ryan Monaghan an dar a pointe fachtaige siúd tróna rihimráis le Ouachtar Ard. Yeah, seo agus sin mar Harlíonn sin ar tá 3-1 an níos mó spásanna agus níos mó seansanna leis na scóirna sin agus bhí Cluiche sart léthe ag Ryan Monaghan aniu. Agus an sellh caiilte uair bháin eile cogus an lán cosíonn san Niall Lee agus pointe eile fachta có rihimráis a fad le Ouachtar Ard inis agus iad dulta pointe eile chun cín botún an son an máideoir a thug díreacht don Niall Lee agus bhfuil níonn sé an botún le na iireacht. Den rudí ag titú as a chéile an seo do Magheracloone. Páirc McMahon inis agus Cluiche profisiúnta más mai le déantain san ar Páirc McMahon. Is mar sin kickséir do Magheracloone agus Ryan Monaghan sin trua san cáta dubh fachtaige don Gaillimh profisiúnta mar sin más mai le ach anna chluithe Ryan Monaghan go dtí sa. Yeah, mar dúirt mé ribh bhí na lína lethúlaí anna éifeachtach ar fad Ouachtar Ard an nacht. Just ag chur brúar na tosaithe agus cumáid leis na nonsaithe sin agus na scóirna sin. Seo chuin Magheracloone agus dúgan fós amach a ruthar agus dúgan a túirt fan spriocan son agus bhfuil míad amach go dtí súla teach ríist stáilm nach bhfuil na mar cúilró chinnte cad a Harlan son. Nó an kickséir a bheith isteach ann. Se go dain kickséir isteach kickséir eile bheith an saigh Tommy Freenan hálóf a go gatha siad iireacht ar bháide a thugantón gicsá. Agus cárta eile is tócha a gáiltean son ag Paul Walsh do Ouachtar Ard ach cuma son féin rásas sa chluithe is tócha agus Ouachtar Ard agus iad hocht cín do faointí chun cín agus bhfuil neomint fácathe I gnáman sa ag gluthe Ceannais Idirmheánach na hÉireann do chlubanna áirithe ag AIB agus bhfuil an counson mithe ar dheis agus ar fóraíl an lug agus ar an láganis ar Magheracloone agus rudaí a dul go mór ina gcuine ach an méide há ficithe cosán nó chaileadar an gáirt agus a globthach a 2008 duine chud a gí cháilú sa chluithe céanna na díocht eile sa bblion céanna na díocht eile dhéanamh ag Ouachtar Ard a bhí a 8 Philip Gibbons a tachtasteach agus a bhí de Patrick Walsh anna chluithe Patrick in sa tránón é siúd a fágan na Páirce. Tá ciad sa héan blian ná bhuaig Ouachtar Ard an chiad chréibh sin Craobh seoisiir na Gaillimh agus cosúil mar a darlíonn rud éigean míúilteach ar fadan sa do Magheracloone go bíad curtha Idirmheánach na hÉireann im líana I bhíar an éon son dúgan níl sé trééis stop ó hús deire an sa
agus sin in am cúitimh gorta hinis agus is dóthaí agus is rógóch a gur bíad Uachtar Ard choirithe Craobh Idirmheánch na hÉireann limlíanana níl an stadló seo enda tíornaí a dul a ruthar traslág go mór fada thugann te edna enda agus iad amach tíornis a tuair fens brocan son idir a cardiag níl lí agus é siút an pointe eile gáit a hénig sin ceir cín de faointí fachtanis sé Garrick agus well anna chluigh siúil go háirithe sa dara le. Sin scór mai agus tháinig sé isteach go dtí an tlíthe agus go láidir sa darna le go háirithe mar dúirtún sin. Ach nar tá níos mú spás an tá sé bhhad níos fosa duna lán tosaithe. Chúig nómant am cúitimh gorta heile Emerton son a dtíocht eile a tachtasteach an son idir a héineag idir a seachtaíag an son agus fachtan son ag an tandaí had luit díreach luit go mnáil maran agus Gavin Dugan lena chearta thuirtá níos staid sé ó hús an chluthe ach an tasan ábhrín beag scaoilte rud le déanamh son ag an tandaí Conor McKeown ach é fachtaige níl siad tréis stad níl siad tréis an Tuáil a chahabhaisteach teachún Tommy Freeman in Shannon dúr tútanis agus é siút fósamach é fachta ar neisig Freeman a tuairt fens broch agus Freeman sé sin Countson a cheola Harris an trasnáin sin é carú pointig Tommy Freeman ní te siúd téis géile ní te siúd téis stoppa leis agus well í leihananta níos fearige is tócha go bin éon pointe déirnach ó Tommy Freeman an socha Páirc a Chrócaigh an Shannon dúr agus Bhíle sa tídí agan úr dénach mar sin so do Muineachán agus well ní raibh an lá leis sin nuamh ach mar sin héin anna chumas caide é Tommy Freeman. Thug se anna service ag a club agus ag a chundaí thna bliantaí agus mar dúirtún sin is dothe go méid seo an uair dearnach a bheith ag immert a Pháirc an Crócaigh ag is féidir leis a bheith Har bheith brodú as a garan Peile. Is féidir leis a chu neomh lá Ouachtar Ard an cumin beag ó Ráidbhaile neceile loch Craobh a gúnta na Gaillimh agus fémar a luas riimi sin chluthe a gúrsa béal doris Michaelin an fuair déarnach chun Gaillimh a buige seo ach seo chuin Magheracloone agus iad son na díreach Craobh an chur ar chláir na scór hocí na faointí iad an na fórne agus cailíos díanta an son. Agus cé lech na himmarthe i gléthe Ceannais Craobh Idirmheánach na hÉireann im líana. Bhí couple of daoine ionta maithanach den de Tierney agus Matthew Tierney sa lethe Jack bhí Eric Lee th bar fuair sé an scór cinnenach sa tlíthe seo sa céad lean ar bhí sé ag tastáil an luas a bhí aige le sin a crothú dá haon agus sin a críochnú agus i rihan cinneal an tlíthe go generalta a bhí sé i lár ahan rud maithe a bhí atá deanta i Ouachtar Ard an nacht agus an cinneracht tasman siige. Go dain agus an báide son an báide úntaach son ní mí ige tús na blianach bheith sé ceantas na bádaí is fearr a chiífar i Páirc a Chrócaigh im líana Ouachtar Ard agus Tommy Finnerty bhfuil há córa mór le heis an bóthir hir an Ouachtar Ard. Tommy Finnerty for tíiseach agus bhfuil beis an na híiseach ar Ouachtar Ard as so go ceann bliana agus an chréamh so buirteá ach ní siad cíoch na hepós seo chun Tierney pass isteach an so fearr sé leistigh daine ná déanaí níl timppla air agus pointe a bin éon pointe déarnach fachta ag Ouachtar Ard idir an éideag agus sinné Conrad Clancy fuair sé báide ó chéanamh agus bhfuil ag Tommy Finnerty bheith sé sásta go dtugh sé siúdaisteach chun Páirc tráón na báide agus pointe fachtaige. Aber mai deanta an fearr sin an nachtach ag go bomte seo tá Magheracloone golthir an ansa agus é chur daoine thuas na Páirc agus mar sinnde bíon daoine siar ag an tí bheile. Well bróbar dó Ouachtar Ard a gluthe Ceannais Craobh Idirmheánach na Gaillimh a gcuine Mícheál Brannach bhuadar é sin ar chicanna éirice agus well bhí sé sin dramatúil agus bhuadar an son ar tríte ó Roscommán bhuadar an éilechúnta BEO agus an son bhuadar agus buag an chuine tócha bhí sa bhua bhí a chur tampa nuas beag a thug seans dóibh ach féoch
a bhuachail ní raibh ortha ach an áite bhaint amachsach le Ceannais agus thugdúir tas bantas úntach glórbor bhuahan sa agus ní lid cíochna fós Cailís trom dianta an son anna the Donald Gibbons agus well beidir go bine an rud dearnach I chiifar an sa an Cailís an dianta be kicséir an sa go Ouachtar Ard ach an bua tílte go maithe chuir deire Charlie. An bua tílte I Ouachtar Ard anach caithí tú sin adhail. Lá eile beidir go bé Magheracloone beidir níos fearr ó híomh cosinte agus beidir get the níos mú smacht a chur ar a chud cosinteach. Caithí tú a labhseil hi Ouachtar Ard talúir den scáthe tacaí ar fud fad na Páirc agus ghlac siad a god Jansanna go háirithe nar Chicéadlán ar nach raibh mór idir na foirne agus an sin cruthí siad an barna sin sa darna lá. Agus sin an fadóg dearnach séite an réiteir agus siad Ouachtar Ard ó bhruach loch Craobh Corthaigh Craobh Idirmheánch AIB na hÉireann Imlíonn agus an buasan tílte go maithe Magheracloone chiochnaidir an Cluiche I déal le túr diaag agus well an coranta a dul siar harsúna don darabáta go cúnta na Gaillimh agus well Craobh go Cluiche agus áthas ar bhainte na Gaillimh agus tacaíocht a gáilt ag Ouachtar Ard ó na héan chuman sa Gaillimh agus an buasan tílte go maithe a chun scór dearnach 2-6 ag Ouachtar Ard 2-1 ag Magheracloone. Agus Charlie bhí an buasan tílte chuir deire agus tá cineirí a có ceann na Páirce. Bhí agus buthalaí cosúil le Niall Lee agus and the Tierney mar dúirtmuid an sin na lína lán cruúlaí Cian Monaghan agus Ryan Monaghan agus a lehéid just peilerí den scoith agus tá sé just ghlac siad a seansan seo le Pháirc an Crócaigh agus seo lá speisialta de club seo agus is blian fada éid tá siad ag tríonail fuinne an blian ar fad agus dealann siad chud mhór íbertí agus a lehéid agus be na lucht leanarna agus na muintir ag teachtas Ouachtar Ard an acht be siad tharbh sásta agus buine siad sult as an torú seo agus as an na cealar a bheith ag teachta I chumdaí Gaillimh an seachtain seo. Se cuman hiamas sí bháile Ouachtar Ard Corthaigh na hÉireann am líana bunaíocha sa bblion 9 sa 8 agus well bhd ar Craobh sínsir an chunta 9 sa 8 agus well an Craobh náisiúnta Idirmheánach buirtecha an báta áirithe agus well Tá cara go baile gom agus sin ghail ina churann sé ar Ouachtar Ard ná crème de la crème agus is cinnte gur bhíad Ouachtar Ard crème de la crème sa Craobh Idirmheánach am líana agus an buasan tílte go maithe le héadí Enda Tierney agus Eric Lee agus na deharach an Monaghan téis gomas úntach an nachta agus well Beidir agus is rógócha go méid chuide cosá le fiscint ar fanéal Pháirc Joyce am líana fanéal na Gaillimh. Stoigh go mé Páirc go hácar an tluiche seo agus beidir couple of daoine a thuirt isteach an sin couple of buthalaí óga speisial obair a dhéanú leis. An chorann an son agus am cinnte go mé sé sin amach go dtí na héan scáile bróiste Ouachtar Ard a so go ceann cúplaní agus an buas an cimid an son an áthas agus an sprid pobl a chohéan an cuman luchlas gael I bobbal beaga tuathe agus is das an odéis sin I gceiscint agus focail fé Magheracloone chomá fé mar luirte go minic a tachtaín gléthe sa blian uabhásacha có I 2008 go maiile cailtecha agus a stádas sínsir cailtecha chomá iad méthe go dtíon cléthe ceanna sim líon agus ní é sin tíiltecha chomá. Sin bhí turas intach acu agus bhí couple of bua starhfuil acu ar an bóthir an sin go háirithe sa clí Ceannais an cúgáú an éan Galway an champaní tíorón bhí man sin an lá sin agus bhí siad tharbh mai an uair sin agus tá sé jazz le Tommy Freeman sa lehéid go fada le Pháirc an Crócaigh lena club sin taí speisialta tíomh muid an torthú sin. Ítach do thuirtú dung an ocht. Ar micas freisin de AIB agus Coman Goggins as an oréach do thugann siad don comórta seo. Comhrón Magheracloone, beagla le guibh. Cogardagus Ouachtar Ard agus curran sé áthas mór orm an curran Peile intermediate a brunna
Captain Ouachtar Ard, Éamon O'Sullivan. John Osborne and Kershaw and Clocha, hÉireann, Pháirc, Oughterard. It's a dream, a privilege and an honour to be up here to collect this cup on behalf of the team, Oughterard, Connemara and Galway football. I suppose firstly, Magheracloone, like the scoreline didn't reflect, especially the first half, the rattle you gave us. You were a bit unlucky with cards and whatever, and the extra men told in the end. But we started off, Magheracloone have been through some journey with their pitch. And 3 cheers for Magheracloone. Hip hip. Hip hip. Hip hip. The match officials, at times, especially in the second half, it was tough going, but they played it as they seen it and did a great job. To AIB and GAA for running off this competition. It really is a class competition to give us the opportunity to play in Craobh Park. To the players, it's been some journey over the last 2 years, if not 3 or 4 years. Like, I might be up here lifting the cup as captain, but there's 37 leaders down in front of me. And it's all well and good having 37 leaders, but there's one man over the last 10 years has brought it all together. Between training and underage teams that involved most of these players, being a selector over the years, and even when he wasn't managing us, he was kind to managing us. And that's Tommy Finnerty. And like any good businessman, Tommy likes to delegate. And Helen gets probably 95% of the jobs. So a round of applause for Helen as well. He also assembled a very strong management team. Our trainer, Aidan Fahy, who will still remember the few goal chances Magheracloone got today. We'll leave it for another day, Aidan, to talk about them. John Fleming, Liam Tierney, Willie Moran, who was nice to see smile for once. Eugene Boyce, Dr. Peter Hart, who's flat out writing doctor certs for the week. Anthony McDonough on camera. Melissa the physio, and Bobby Tierney, our patient bus driver. And just a few other, and obviously Greg and Patrick on the strength and condition, and then a few other chaps that helped out like Tony Regan, Adrian Cronin, Alan Flynn and Neil O'Toole. The committee, John Gillespie, John Burns, and again Helen. And I suppose for the players, our girlfriends, our one wife, our parents, who only for them half the lads wouldn't even make training. And I suppose most importantly, the supporters who have literally painted the town green and also got us to the game against Tulsk when they had to lend us their bus. And finally, I'll finish off with, I suppose, the county board, Mike Cullen, NUIG, who gave us pitches, the support of all the clubs around Galway, and most importantly, our sponsors and main sponsors, Ceannais, as well as everyone that sponsored the fundraisers throughout the year. Just in regards to Ceannais, Justin not only, I suppose, puts money forward to the club, but also helps out with teams, manages teams, and basically, no more than Liam Tierney takes any team, we're stuck for a manager. So a round of applause for Justin. And Justin said, if we finish off with a very loud Ouachtar Ard boo, there's a free drink for everyone. Ouachtar Ard boo! Tagadain Eddie O'Sullivan and son, Captain Uachtar Ard agus an Curran Ardahige agus Beshe Abreashir Harshana Koga Broch Loch Craobh agus Mickamar and son. Na door ha mortish agus áhish leis an manish door Tommy Finnerty agus well Tommy fortíiseach a der siad here an Ouachtar Ard agus is cinte go meg sé
go méid an pobl an na hásta leis so go feige bhd agus Charlie nach breán ó éis sinnig iscint an áthas agus an mórtas cinine agus an mórtas áite th muintear Oughtar Ard tróna. Sin é Harvard special agus just bhí mé smíú an sin like marhealar tá daoine ag phlé na tlíthe idir chundaí agus na levels agus níl difer idir an áthas atá ag Oughtar Ard ná an áthas a bhí ag chora fin an teachn seo caite agus beidir go méid ar an úidir ar Craobh Páirc bheith ag arcar sin agus an cineal agriocht sin a chur ar an tlíthe idir chundaí le bheith le 3 level ón agus le buthal le bheith i gimmert ar a level mar a dúrtha. Se am cinnte go meach mór an fórna idir chunta go meach sása muidí sásta bheith an sahabach a Chrócaigh agus choran na dul bhaile a có agus well, muintear Oughtar Ard agus cin bhí son na deharach go Monaghan agus bhí annach chuir fad ag an vertical son agus anna achtas go daine agus an vertical anna hásta lohénig a go dain femar a muintear Oughtar Ard ar fad agus well, tá siad take bhaile ó na héan ách Tommy Finnertín son agus fósásta le dúk go bhfuil an choran son rud ibridianta geisiú le Oughtar Ard am líana agus cúg líana caite ge rimir son le Kevin Welch ar furin bainisteachta na Gaillimh ach Oughtar Ard chorathe Craobh Idirmheánch na hÉireann am líana agus tílte go maithacha ar deire. Agus siad atach go dtíana pointe son agus cimid fear a chúla son an tonadaí Conrad Clancy agus siúd breásásta lena láibre chomá cén ar hosna sé ach mar a bhís ará take bhaile ón Astráil ón riochtaíanta ó America agus ó cheannan duile bheithan sa iarmreoirí iar buil cumin agus mar sin dá agus iad breásásta. Lámáideach ar TG4 beag GAA BEO ar náis Ryan hÉireann na sreatha amán a grúpa A Port Larga gine Corcaigh gin grúpa B be cíl chuine a gine átha Cluiche sin GAA BEO máideach ar TG4. Mar sin Oughtar Ard chorathe na bliana sasa Craobh Idirmheánach AIB Weimse agus ó Charlie og na héana bhí a gobar ar an gláir sa haneamh slán tamil ó Pháirc a Chrócaigh.